Halo guys, selamat siang teman-teman semua. Balik lagi sama aku Chandra ya guys ya. Kali ini kita kedatangan paket cuy. Jadi kemarin tuh ceritanya gini. Aku mau cerita dulu ya. Bentar, ini kameranya aku naikin dulu. Jadi kemarin tuh ceritanya gini guys. Aku tuh kemarin jalan-jalan gitu kan. Jalan-jalan gitu. Terus tangan aku nih mulai hitam nih. Terus mainnya kan di lumpur-lumpur gitu kan ya. Tuh tangan aku mulai hitam di leher sini, di bagian leher sini juga hitam juga gitu loh, karena panasan gitu kan. Kena sinar matahari langsung dan mainnya tuh di lumpur-lumpur gitu loh guys. Jadi banyak daki-daki gitulah. Di kaki-kaki juga nih, kalau kalian melihat kaki aku nih. Di kaki-kaki sini nih, banyak dakinya guys tuh. Ya. Nah, sekarang kemarin aku direkomendasiin sama pacar aku sendiri ya. Direkomendasiin satu barang gitu, barang kecantikan gitu. Katanya aku suruh beli ini, bisa memutihkan kulit dan membersihkan daki-daki cuy. Nih, langsung aja ya kita ambil ya barangnya ya. Nih. Ternyata ini barangnya ini nih. Nuera Skincare. Oke, Nuera Skincare ya. Dan dia ini paketnya ternyata lagi ulang tahun guys. Ada siapa nih? Ini kayaknya sih artis-artis Korea gitu ya. Dan ini udah 4 tahun ya ternyata ya. Oke itu cuy. Kemarin aku COD belinya berapa nih? 68.000. Ya 70.000 lah ya. 70.000 sama ongkos kirimnya udah pasti. Gitu cuy. Nah ini Nuera ini lagi ulang tahun yang keempat ya. Jadi kita kayaknya dapat promo itu sih. Nah, langsung kita unboxing aja ya teman-teman ya. Kita coba ya, kita unboxing ya. Kita di paket penjualannya kita dapat apa aja sih? Dapat card thank you card nih. Tuh lihat, dapat thank you card tau. Thank you beautiful anjay. Thank you to red. Nanti kita ya biasalah ya, kita dapat thank you card. Oke, yang pertama kita dapat thank you card, terus kita dapat dapat pin guys. Pinnya lucu juga sih. Happy birthday itu. Lucu juga ya pinnya ya. Terus ini notanya doang tuh. Nota pembeliannya doang. Apa aja yang dibeli gitu. Terus kita dapat apa lagi? Nggak dapat apa-apa lagi ya. Terus tuh kosong. Soalnya kita bungkusnya singkirin dulu. Bungkusnya lumayan bagus sih tuh. Ada gambar kelincinya juga tuh. Gambar kelinci, kalian kelihatan nggak sih tuh? Gambar kelinci. Lumayan lah ya. Nah ini barang utamanya nih. Kita buka ya. Aku udah nyiapin ini nih buat membukanya nih. Kita buka dulu. Nah ini barangnya nih. Nuera Smooth and Bridge Burning Spray. Nih manfaat. Kita baca dulu ya manfaatnya ya. Membantu mengangkat sel kulit mati dan kotoran pada kulit, menghaluskan kulit dan membantu mencerahkan kulit. Dan ininya nih. Nuera. Ini gambarnya bagus juga ya. Ini komposisinya nih. Kita buka dulu ya plastiknya ya, baru kita baca dulu ya. Ingredients: aqua itu air, arkelet, kompolimer,
gliserin, kolagen, terus glutathione, fragment parfum. Berarti ini wangi dong harusnya dong. Tapi ini kayak buat cewek banget ya. Cuman ya nggak apa-apa sih. Cara pakai, kita baca ya cara pakainya ya. Semprotkan Wera by Raisa Smooth and Bridge Planning Spray pada kulit, gosok secara perlahan sehingga kulit mati dan kotoran terangkat. Bilas menggunakan air bersih, dapat digunakan maksimal 2 kali dalam seminggu. Untuk wajah sebaiknya 1 kali dalam seminggu, dan setelah menggunakan disarankan menggunakan pelembab. Kita harus pakai pelembab juga nih berarti nih. Kita buka ya guys, dalamnya apa aja ya. Dalamnya apa, kita langsung dapat. Di dalamnya ada plastiknya lagi ya cuy. Nih udah gak ada apa-apa loh, kosong. Kita buka lagi ya guys ya. Gila, ini proteksinya keren banget sih. Kalau dari proteksinya keren ya. Ini sama manfaat, cara pakai. Aku beli yang 60 ml kalau nggak salah, ini 60 ml juga. Ingredient sama semua cuy. Kita buka coba ini isinya apa. Isinya warnanya putih gitu cuy. Kayak susu gitu tuh. Tuh. Isinya ya kayak susu gitu ya. Kita pasang lagi. Cuman kok kayak masangnya kayak miring gitu sih. Plastiknya jelek. Kita coba ya guys, kita shake dulu. Kita shake, terus kita coba di tangan aja. Kita coba di tangan dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Semoga nggak apa-apa ya kulitnya ya. Terus gosok secara perlahan ya cuy. Wanginya enak sih teman-teman. Wanginya enak. Coba di kaki yang banyak dakinya nih. Nih kaki yang banyak dakinya tuh. Kita coba ya, apakah akan keangkat banyak guys. Kalian kelihatan nggak? Menjijikan. Gosok perlahan. Lumayan juga ya. Cuman ini bikin kulit tipis enggak ya? Apa bikin kulit kering gitu enggak ya? Kayaknya bikin kulit kering sih, soalnya kan tadi suruh pakai pelembab juga ya. Tuh, kalian lihat tuh. Dakinya keangkat sih sebenarnya sih, cuman enggak langsung kayak semuanya gitu loh. Kayak kita harus pakai tenaga juga buat kegosoknya. Biar dakinya pada hilang juga guys. Tapi lumayan sih itu. Mengerikan. Kalau baunya nggak begitu enak sih baunya sih. Kayak baunya ya udah gitu. Baunya ya biasa aja gitu loh. Cuman ya bagus lah. Apalah. Tapi yang lucu ini sih, kita dapat ini nih. Kita dapat pin. Bagus ya. Nanti aku aplikasiin ini di leher lah. Di leher, siapa tahu jadi bagus ya kan di leher aku, biar nggak hitam lehernya cuy. Berarti ini makanya kalau mau habis mandi sekalian ya, habis mandi, jadi kalau pakai ini mau mandi gitu kan sore-sore ya kan, pakai ini dulu sebadan-badan ke tempat yang banyak dakinya, itu baru mandi. Itu pakainya seminggu 2 kali, berarti Senin sama Kamis ya, waktu puasa sekalian ya tuh. Gitu ya guys ya. Ya udah guys ya, segitu aja dulu videonya.
buat review lengkapnya nanti aku bikin lagi ya. Aku harus coba dulu kayak gimana dulu efeknya di kulit aku, apakah gatel, apakah merah-merah ataukah gimana ya guys ya. Nanti kita coba lagi. Oke, segitu dulu videonya. Makasih teman-teman yang udah nonton. Jangan lupa like, subscribe, and share ke teman-teman kalian untuk video-video selanjutnya. Oke, bye bye.